Den éischte Juli gouf de Pumptrack am Kielener Schoulhaff vum Regiebetrib opgeriicht. Et ass dëst eng Testphas fir ze kucke wéi dës Attraktioun bei de Jugend ukënnt. Nach bis zum éischten August kann dëse Pumptrack all Dag vun 8 Auer bis 22 Auer ausprobéiert ginn. Natierlech muss een déi néideg Protektiounen droen. Freideg de fënnefte Juli 2019, kuerz viru Mëtteg, wor et op der Kräizung Olmerstrooss mat der Mamerstrooss zu Kielen zu engem net alldeeglechen Tëschefall mat engem Trakter komm. Dat hënnescht rietst Rad hat sech samt Steckachs aus dem Pont geléist an op den Trottoir gerullt. Well deen Ament kee Passant heirobber ënnerwee war, ass et bei gréisserem Materialschued bliwwen. Op der Plaz waren de Regiebetrib an d'Pompjeeë vun der Gemeng Kielen, Ponts et Chaussées, d'Police Capellen, esou wéi och de Buergermeeschter Félix Eischen, dee sech e Bild iwwer d'Situatioun gemaach hat. D'Famill Hilger vu Kielen an de Marcel Hilger vun Ollem ware mat hire Maschinnen am Asaz, fir den havaréierten Trakter opzelueden, wat sech awer net esou einfach erwisen hat. De fënnefte Juli hat d'Familljen a Chancëgläichheetskommissioun op eng Visitt vum Waassertuerm op der Cloche d'Or agelueden. Iwwer 80 Leit hate sech heirunner bedeelegt. Empfaange goufen d'Visiteure vum Nico Pündel, Chef vum Waasserwierk vun der Stad Lëtzebuerg. An 3 Gruppe sinn dunn déi verschidden Etagë besicht ginn. Et war eng léierräich Visitt. dee vum Projet Waassertuerm iwwer Quellen bis hin zum Waasserverbrauch gefouert huet. Héichpunkt war natierlech deen impressionanten Ausbléck um Daach vum Waassertuerm. Den zéngte Juli sinn op Elmen d'Maisons Témoins vum SNHBM virgestallt ginn. Den SNHBM-Direkter Guy Entringer. Administratiounen a wat och ëmmer hunn un dësem Projet geschafft, Stonnen, Stonne, Wochen, Deeg laang, Méint laang, fir heizou ze kommen. Wat entsteet hei zu Elmen? Zu Elmen entsteet virun allem e Quartier, wou d'Liewensqualitéit vun de Leit an de Virdergrond gesat gëtt. D'Stroosse stinn de Kanner an de Leit zur Verfügung an net méi den Autoen. Mir maachen eng Mixitéit vu Wunnformen an och eng Mixitéit vun de Funktiounen. Mir wëllen eng aner Mobilitéit de Leit ginn. De Vëlo an den ëffentlechen Transport kënne méi einfach genotzt ginn an d'Autoen stinn an zentraliséierte Parkhaiser. Wat den Timing ugeet, ass et esou, dass mer am Januar 2020 eng Séance d'information wäerte maachen, déi ofgemaach ass mat der Gemeng Kielen a mat der Gemeng Käerch, wou d'Vente offiziell lancéiert wäert ginn. Uschléissend war et um Kielener Buergermeeschter Félix Eischen. Lo ganz konkret Zich ugeholl huet a wou mer aktiv an den Aarbechtsgruppen och matgeschafft hunn. Ech kann lech soen, et ass pas mal fir eng Gemeng wéi eis, fir dëst mat ze stemmen. Dofir mol e ganz grouse Respekt un eise Service technique an un de Regiebetrib, déi dëst, ech wëll lo net soen niewelaascht maachen, mä awer, se mussen och den Daily Business trotzdem assuréieren. Dat ass net ëmmer esou ganz evident. Mee mir maachen dat, wat méiglech ass. An den nächste 15 Joer, de Guy huet et gesot, entstinn an 3 Bauphasen ronn, fir d'Rechnung einfach ze maachen, 800 Unitéiten. Dat si ronn 54 Wunnengen d'Joer. An den nächste Joren, an den nächste 15 Joer entstinn um Gebitt vun der Gemeng Kielen, Elmen mat abegraff, ronn 1.500 Wunnengen. Dat sinn der 100 d'Joer. Wann ee weess, dass zu Lëtzebuerg, Madame Minister, Dir korrigéiert mech, de Moment iwwer 6.000 Wunnenge gebraucht gi pro Joer, déi mer awer net bauen, well dat net esou einfach ass, ass dat awer en iwwersiichtleche Beitrag, deen eis Gemeng op dem nationale Niveau leescht. Also et ass net atypesch, wa mir an eiser Gemeng 100 Wunnengen d'Joer bauen. Nächst Riednerin war Wunnengsbauministesch Sam Tanson. Déi, déi mer och alleguerten hei scho gemaach hunn an déi mer och am Koalitionsaccord esou festgehalen hunn a wou Dir elo hei mat deem heite Projet e Schratt an déi richteg Richtung gitt. Mir brauche méi abordabele Wunnraum. Dat ass einfach eng Fatalitéit, wou laanscht déi mer net kommen. An et si genau déi dote Projeten, déi mer brauchen, wou vill Unitéite geschafe ginn, wou mat engem Coup, wou mat engem Coup, héiert e mech elo besser, wou mat engem Coup, quitte dass et eng Zäitchen dauert, mee wou mat engem Coup wierklech eng Perspektiv geschafe gëtt, fir ganz vill Wunnengen op de Marché ze bréngen, an zwar op den öffentleche Marché, dee Marché, deen do ass fir déi Leit, déi sech um klassesche Marché, an där Leit ginn et ëmmer méi, näischt méi kënnen leeschten, sief et an der Locatioun oder an der Vente. No den offizielle Rieden ass et dunn zur Visitt vun deene verschidden Hausmodeller iwwergaangen. Sou, gudde Mëtteg hei vu Kielen am Numm vum Elterecomité. Mäin Numm ass Tom Hansen. Ech sinn elo säit 6 Joer hei am Elterecomité dobäi fir d'Organisatioun vum vum Schoulfest. Pardon. Mir hunn, wéi der gesitt, erëm schéint Wieder dëst Joer. Dat ass 6 Joer hannerenee schéint Wieder. D'Kanner hunn verschidden Atelieren organiséiert an deene verschiddenen Zyklen. Mir hunn och dëst Joer wéi all Joer eis Pompjeeën erëm dobäi, déi mat de Kanner flott Spiller maachen. Fir Gedrénks a fir Iessen ass selbstverständlech gesuergt a mir freeën ons op e ganz flotten Dag. Also de Sauerstoff dee bannendran ass gëtt fräigesat an esou entsteet dat Iwwerschäimen. Voilà, sou einfach ass et. Ech sinn den Jamie, ech sinn hei an der Klass Nell an mir baue Waasserrakéiten an eisem Atelier. No deenen 20 Minutten wou d'Kanner dann zesummen eng Rakéit bauen, schéisse mer se dann dohannen an d'Loft. Wir sind von BeSecure. Wir haben hier bei dem Schulfest in Kehlen einen Stand, einmal für die Kinder natürlich. Man kann hier ein super Internetspiel machen, wo es um wichtige Themen geht wie Passwortsicherheit oder Virenschutz. Auf der anderen Seite haben wir ganz, ganz viel Material für Eltern mitgebracht, damit Eltern wissen, ein paar Tipps bekommen, wie man in der Familie mit Medien umgeht. Wann soll man das Smartphone vielleicht an die Kinder verschenken? Was gibt es da zu beachten? Welche Tipps zur Medienerziehung gibt es so von verschiedener Seite? Und wir beide betreuen den Stand hier im Auftrag von BeSecure. Alles Gute, wer vorbeischauen will, b-secure.lu. Schaut vorbei, könnt ihr ganz viel übers Internet lernen. Den 13 Juli war eng 24 op 24 Stonnen Übung bei de Kielener Jugendpompjeeën. No hirer Aquartéierung ass et op de Rassemblement gaang, wou si déi néideg Instruktioune kruten an a verschidde Gruppen opgedeelt goufen. Uschléissend hunn si hiert Material kontrolléiert an kuerz dono sollt et zum éischten Asaz kommen. Mir ware mat der Kamera op 3 Asätz derbäi. Jo moien, hei ass Beaver vum Nouspelt. Ech sinn ageklemmt tëscht enger Maschinn an enger Bott. Ech sinn ageklemmt tëscht enger Maschinn an enger Bott. Kënnt der wann ech géif dee schécken. Den Teleskoplader ass hannertsch gerullt an ech sinn lo hannendrun ageklemmt tëscht enger Bott an der Maschinn. Maat viru wann ech gleeft. So merci. Honger huet natierlech och kee misse leiden. Jo moien, kënnt der mol schnell do bei d'Gemeng kommen, do ass e Fliger erofgefall an brennt och. Ok, ok, kommt séier! Zum Schluss vun der Sendung dann nach en allerleschte Bléck op déi al Gebailechkeete vum Regiebetrib.